Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Hari ini ulun handak membawa pian bejalanan ke jalan Belitung Barat, sampai jalan Pasir Mas, sampai ke jalan Japri Jam-Jam yang ada Stadion 17 Mei Banjarmasin. Jadi kita startnya ini mulai simpang empat lampu merah yang ada di S Parman inilah, buhan lah. Jadi kita start dari sini, stop-stop di muka toko HP nang gonol nih, kabujuran ada nang diambil, jadi stop dulu setumat. Nah, ayu ha buhannya lah, ulun dulu handak menyapa dulu buhan pian nih. Apa habar buhan pian hari ini? Mudah-mudahan sehat terus, diberikan kelancaran urusannya, dimudahkan rezekinya, dan selalu diberikan kesehatan seberataan dengan keluarganya di mana pun pian berada. Itu dulu doa ulun. Dan kemudian ulun handak lagi mengucapkan terima kasih banyak buat pian seberataan yang sudah membantu atau mensupport Banjarmasin Channel hingga saat ini. Dan untuk target Banjarmasin Channel yang di akhir tahun atau bulan Desember sudah tercapai di bulan ini jua. Alhamdulillah, terima kasih banyak supportnya dangsanak ulun seberataan. Oh, han, dasar luar biasa urang Banjar nih. Di mana aja nya ada melihat ada Banjar, langsung dibantu dingsanaknya. Nah, itu pang bahagia banar ulun nih. Ayo buhannya lah, buhan pian, terima kasih banyak seberataannya atas dukungan dan supportnya sagan Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Aja nih kita mulai jembatan dari jembatan ini lah, mulai dari Simpang Belitung, tapi kita di Jalan Belitung Darat aja. Kita on the way Jalan Belitung Darat sepanjangan ini. Nah, kita handak bejalanan aja hari ini. Ulun maulah video ini hari ini tadi nah, hari Minggu jam 12 kurang 10 menit kalau kada salah, pas handak juhur, panas banar. Demi konten dan demi buhan pian nang lawas kada lalu Jalan Belitung, apalagi Jalan Pasir Mas, apalagi Jalan Japri Jam-Jam. Nah, jadi ulun pulahakan videonya hari ini sagan buhan pian banostalgia. Alo pang pina ada nang pernah bediam di Belitung, nang ada di Pasir Mas, ada nang di Japri Jam-Jam. Nah, itu banyak banar tuh masukan-masukannya tuh. Ada gang mana-mana, mun di Belitung ada Gang Amal, ada Gang AA. Nah, semuanya tuh ada Langgar Kuning di sini han. Bakas Pasar Tungging nih bahari buhannya lah. Di Belitung ini bahari tuh Pasar Tunggingnya rami. Wahini Pasar Tunggingnya di mana-mana dah. Pecah, kada kaya bahari, nyaman, rami. Lalu sore singgah di sini nah, bacacari baju bakas jar urang wahini. Bujur aja judulnya pasar barang bekas ya, kadada lagi nang barang bekasnya, aur barang hanyar am. Nah, ini ada Panti Asuhan Sentosa buhannya lah yang bahari, wahini bagus banar. Nah, itu Jalan Cendrawasih menuju Jalan Japri Jam-Jam jua, tapi kita kada lewat situ, kita lewat Pasir Mas supaya perjalanan kita nih panjang. Nah, kalau pernah ada buhan pian begana pernah di Simpang Anim kah, di parak Pasar Kalindo situ kah, atau di parak Pasar Tungging nang hanyar nih. Nah, di situ. Jadi, ulun membawa pian ke situ bejalanan. Ayu ha dulu lah pian saksikan. Ampih dulu ulun bapandir, kena pulang disambung. Selamat menyaksikan. Check it out. Nah, di sebelah kanan layar kaca atau HP pian ini adalah kantor Dinas Kesehatan Provinsi. Nah, ini adanya di Jalan Belitung lah. Nah, kalau ada yang kada tahu handak mencari kantor Dinas Kesehatan Provinsi mana, nah, pas kebetulan adanya di Jalan Belitung Darat di parak Pasar Amal. Itu dulu informasinya dari ulun. Kita lanjut lagi. Check it out. Nah, ini ada sekolahan SMA Negeri 6 behigaan lawan SMA PGRI 6. Nah, mun buhan pian nih yang suah di sekolah di sini nih antara dua nih, nah ya lo, entah tuh lulus tahun berapa, angkatan tahun berapa. Nah, ini pang kenangan-kenangannya. Nah, mungkin banyak tuh nang rancak mahadang diambili begana di halte nih tuh. Nah, ya kalau buhannya, buhan pian nang pernah merasa sekolah di sini di Belitung, SMA 6 lawan SMA PGRI 6 Banjarmasin. Nah, ini kita jalan lagi. Nah, mbah itu ini kita kada lawas lagi terdapat Simpang Anim yang di sebelah kanan. Nah, di muka Simpang Anim ini ada kantor apa tuh, kada ingat ulun nah buhannya ai. Wahini diandaki sagan parkirnya bis Bakula. Nah, jadi bis Bakula tuh bisa parkirnya di sini nah. Nah, tuh nah, lihat buhannya. Banyak bisnya ya lo. Nah. Nah, situ supaya nyaman kada mengganggu urang di jalan, jadi diandak di halaman situ nya ampun pemerintah jua. Nah, ini masuk Simpang Anim, di higa Simpang Anim ini pas pom bensin SPBU. Nah, jadi bila nang buhan pian mulai mana-mana atau mun pas ada di Belitung, kawa aja langsung ke pom bensin, kada usah nukar di eceran. Nah, di higanya pom bensin ini ada pulang tempat nonton buhannya ai, nang kaya bioskop 21 jua tuh, tapi ini sini sagan orang biasa. Tapi film-film hanyar jua, langsung lawan kafenya lagi, bah, bagus banar di sini. Mun koler ka mall tuh ngalih parkir, mandak ya kalo, banyak urangnya. Nah, di sini nyaman pian alternatifnya, bagus banar jua bangkunya, cantik. Hai, nah itu anak tuh curiganya nih, ya konten YouTube apa tuh jar pun amang. Nah, ini kita di muka Pasar Kalindu lah. Ini yang di muka-mukanya nih bilanya agak siang nih banyak orang bejual buah, mulai dari pisang sampai gumbili anjir. Nah, ini ada toko yang kemarin terjadi kebakaran itu nah, gudangnya buhannya lah, lawas banar itu samalaman kada pajah-pajah apinya. Karena apa, gudang plastik isinya. Nah, di higa Pasar Kalindu nih Pasar Tungging wahini. Jadi Pasar Tungging tuh kada lagi dah di pinggir jalan, baisi wadah saurangnya. Nah, ini jalan masuk nah. Nah, kada tapi ada jua lagi barang bekas parasa ulun. Oh, barang-barang hanyaram jua. Ngarannya benarnya Pasar Tungging, betungging gin kada lagi jua menukarnya. Badiri aja jua nang kaya kita ibarat tuh Pasar Belauran bahari. Nah, itu pang. Nah, kita kada ke depo Pertamina lah, tapi kita belok kiri. Nah, ini kita masuk ke Jalan Pasir Mas sudah. Nah, di Pasir Mas ini ada apa aja? Banyak buhannya di sini. Selain orang bejual kayu, bejual mebel. Nah, di sini ada jua orang, ai orang jar, apa ngarannya tuh? Kalau kada pabrik tuh semen. Nah, pabrik semen ada. Ulun kada nyebut merek lah wahini lah buhannya lah. Kena dipadahkan me-endorse. Nah, tapi amun buhan pian handak minta ulahkan video, misalnya pian ada usaha warung kah, apakah minta ulahkan video, bepadah aja pian. Selama ulun masih ada kawa mendatangi, ulun ulahkan videonya. Nah, itu aman aja, pian kontak aja di kolom komentar, kena bekontekan kena ulun bari nomor kontak ulun. Ulun kadada ba-admin-adminan, langsung seorang aja. Nah, itu gudangnya semen, pabrik semen. Jadi di Pasir Mas ini ada itu, ada lagi perusahaan pabrik kayu lapis, ganal banar alias lawas banar sudah. Pabrik kayu lapis yang ada di dalam kota Banjarmasin rasanya ini aja pang nah nang ulun tahu mulai bahari. Tapi kalau kayak molding banyak aja di dalam kota bahari tuh. Amun di Belitung, Belitung, di Pasir Mas lah buhannya lah, Belitung. Pasir Mas, oh, luas banar kalau wadahnya. Nah, untuk parkir karyawan ini sebelah kiri. Dahulu di sini banyak orang berjualan, nah ini kada bulih. Kada wahini pang, lawas pang sudah. Nah, ini pintu utamanya perusahaan kayu lapis di Banjarmasin yang masih bertahan sampai saat ini. Karyawannya masih banyak. Cuman banyak borongan kayaknya jar. Oi, pina tahu ulun lah. Nah, kalau lurus kita ke Jalan M Pangeran Muhammad Nur, kalau kita belok kiri lah Jalan Japri Jam-Jam. Nah, jadi ini Jalan Japri Jam-Jam ini panjang banar nih sampai ke lampu merah Sutoyo S, Japri Jam-Jam. Tapi di sini banyak pang ngaran daerah sambatan orang. Ada Komplek Wartawan, ada Sungai Landas. Nah, banyak sebujurnya, cuman jalannya Jalan Japri Jam-Jam. Itulah informasinya. Nah, di seberang sana tuh masih masuk komplek DPR kalau kada salah. Dari Gang 1 sampai Gang 6 sampai di sini nah. Nah, itu kayaknya rencananya hendak dibongkar pang yang di atas sungai itu. Jadi sungai ini kena tambah lebar yang kayak di komplek DPR muka Rawasari itu nah. Jadi sungainya makin bagus, bersih, nyaman. Sagan kita dudukan sore. Nah, di sini kan pohon banyak banar jua sudah. Nah, banyak pohon. Jadi rindang aja walaupun hari panas benaung. Nah, di sini ada jua hotel buhannya lah, hotel syariah jar. Nah, jadi untuk orang yang syariah-syariah aja mampir di sini gitu nah. Ada macam-macam hotel di Banjar banyak. Di jalan halus kayak ini gin ada. Oke, kita lanjut perjalanan kita. Check it out. Nah, ini kita ada di perampatan jalan. Jar orang tuh simpang empat. Oke, kita lanjutkan perjalanan. Tadi ada sedikit kemacetan. Orang yang hendak lurus ke komplek DPR, sedangkan kita hendak lurus tambus ke Soto Yoes. Itu ceritanya. Oke, buhan pian mungkin ada yang sudah tahu atau yang belum tahu. Nah, ini di daerah Japri Jam-Jam ini ada sebuah rumah sakit swasta yang menurut ulun pribadi lah itu pelayanannya cukup bagus. Kada ribet pelayanannya, walaupun ya kalau masalah harga jujur tinggi karena sesuai dengan pelayanan. Dan di sini belum menerima BPJS kayaknya buhannya lah. Jadi kalau pian BPJS kada kawa di sini. Han, kayak itu pang swasta, ada yang mau BPJS, ada yang belum. Kenapakah kayak itu? Ayo, kada apa-apa. Itu sekilas info aja. Nah, ini di sebelah kanan nih naik jembatan itu kita menuju jalan Rawasari Raya. Tapi kita kada lewat Rawasari lah, kaina aja kita baulah situ. Rawasari kaina kita olah khususan. Ini kita tarus lanjutkan perjalanan kita. Nah, itu ada SD Negeri Teluk Dalam 11. Bahari namanya sebelum berganti itu SDN Sinar Harapan. Wan, kayak apa adminnya tahu. Amun bubuhan pian nang lawas di Banjar daerah sini tahu toh. Nah, kalau kita begana di sini aja orang pula. Nah, kalau di sebelah kiri ini ada stadion kebanggaan urang banua, khususnya orang Banjarmasin, yakni Stadion 17 Mei Banjarmasin, atau di video ulun yang terdahulu itu namanya Old Traffordnya Banjarmasin jar ulun. Nah, mun pian handak melihat kaina ulun bagi linknya di deskripsi lah, ada situ videonya khususan sagan stadion nih. Stadion kebanggaan urang banua. Tapi belum tuntung-tuntung dibaiki, bingung ulun. Apalagi buhan pian lah bingung, apalagi ulun. Nah, ayo ja. Nah, ulun sampai sini dulu mengawani pian lah hari ini untuk acara kita jalan-jalan di kota Banjarmasin, kota seribu sungai, kota yang paling kita cintai, tanah kelahiran kita. Sebelumnya ulun undur diri, ulun mengucapkan minta halal, minta rela, minta redo, takutan ada salah kata atau hilap-hilap kata yang mengganjal sagan buhan pian. Nah, ulun minta rela, minta maaf, minta ampun. Mudah-mudahan video ini bermanfaat sagan kita semuaan. Amin, amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.